Happy birthday, Jimcha. Nang kaido sida laino. Jimcha, ngasi nagi birthday oibaduda gift amasung pigi tawbani. Ay ba nangonda piro haikibrane? Ay na sum nungsida na pibani. Jimcha di teddy bear yam pami dudi. Tu, fazadra. Jimcha, si. Laksulu Jimcha. Ay pamde. Masusi fazade hairo. Chaklo yari malang pa. Ay na nang sida toy na lakano haiba natro. Chaklo yari. Jimcha, nang siyam saugani. Ay na di nung shibagi dawraga. Siba, silog. Aduga, ay sakragib. Ay pamda haibani, puza ko. Jimcha, nang nasilaw tradi ay nung hairib. Simtang lawsin biyo ba? Masida, asaw minyeng ama lupa mangon na yinglaga makudto na. Mangon na kiti debiyar do tak mulaga nakal da tugik lang tokri. Lauri wai khalubani thangnaba mikupta oirapa mataududa malangba magi thamoi pungkai kai. Jimcha, poirei su ui ingangak na makhoi mataudu yengi leirik na. Si ui di pharaba chakro sat. Haiduna getu sat hangdoi malangba na. Ai si ui yamna Jimcha di yetlabrane. Nang po suk nungsijariba thamoi amabo asumna awaba biba. Jimcha, haipet bandun leirangbadu satjanki getlon sinki adubu malangbadi hairi. Jimcha, aigi thamoise nang amuktangdi masak khangbiyu ba? Nanggi nungsibada ngauraba thamoine.